Ini po ang sinong amigo sa Radyo Edwin Toralda po. Mag-iribay kita digdi sa programang ini. Sagod dyan, alas 5 nin pagkahapon. Magro-restore lamang katako na po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalabotan mientras na padagos manggiraray na naghahadit ang mga namamanuaan dahil sa presensya pa manggiraray kan COVID-19 asin kan Delta variant. Digdi po sa satuyang nasyon. Kaya sisibot mo niyan ang gobyerno kung ano ang mga dapat gibuhon tanganing makortar na ini. Pero siyempre, kay puan ang natabangkan mga namamanuaan. Kooperasyon, kumbaga. Ha? Pero paano kaya igwa manggirarenin mga tao na abaan ng tagaskan payo nga arabo magsurunod sa minimum health protocol lalo na ang social distancing. Iyan ang problema tadigdi. So, paano ta makakortar ang araw kaning mga problema. Sa pangarap po ni Pio Fernandez, ako po ang sendong amigo sa Radyo Edwin Toralda po. Sa luwas ang Megaforce Patrol si Manny Tutanyes sa lado technical. Okay? Dito na pagparaluyon, inutunta na ang istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya tulo si Al Armario. Al, maray na hapon. Yes, maray na hapon tabi, Direktor. Birthday pala ngo niya ni dating Kapitan Itoy Toledo. Oh, iyo. Birthday. Happy birthday, Kap Itoy. Imbitado man ako, nagbisita man ako digdi sa iya. Ay, birthday pala, may nag-abot na kuyan, special na bisita. Sisay. O, inabot sa ako Bicol, tapos si Madam Nasrin. Nini, Garbin. May darang ko yan, regalo. Ano daw ining pigpapanaw ng ini Madam Nasrin? Huguton ta si dating Kapitan Itoy. Oy, tabi, Kap, dating Kapitan na Itoy. Happy birthday! Si Dwayne. Kap Itoy. Oh, Dwayne. Maray na hapon, happy birthday si mo. Salamat. Maray ka pa. Abot na kitang 65. 65. Pasalamat na maray ta. Inabot mo iyan tabi, Kap Itoy. Ay, nga eh. Mga masamang damo da araw kayan. Inabot na bisita si Madam Nasrin. Ano ining regalong ini ka nakabigol tabi para sa ini, para sa mga residente digdi sa Baybay? Dahil man po, bako man po, Gabos. Ang sabi sa, ang tara mo kay Kong Pido, at sabi ko, tawanan lang sa mga senior citizen, na 108 senior citizen, tapos 34 PWD. Kaya regalo man sa ako ni Kong Pido sa birthday ko. Kayang-kaya. Anyway, nakashare ka lamang sa mga senior citizen sa PWD. Ayo. Okay, sige. Siyempre, si Baba ka ngaya, maghapot man tabi, pwede na ngaya, dahil masinda inabot. So, dapat gayod, masabutan ninda na, hindi para sa senior naman sa tapos sa mga PWD. Ayo tabi, paningal ta. Kinuha ko man sa master list digi sa barangay. Ang naka sa master list, 118 na senior citizen. Tigali mi na so, dahil na, 2, kaya 116. 34 na PWD. Ayun ang natawan mi kidit na ayuda. Tro ako Bicol. Na kasabay ka naman tabi, Kap, sa 116? O siyempre ta. 65 years old na. Una ako, itao na lang sa iba. Ayo, tatawa ta sa iba. Kung may magdigding magduman sa arong, di panawta na sana. Si Payrumi, kasabay na dyan? Iyo, sa mag-agom. Ay, hindi so agom kung, pwedeng iyo. Siya ka para taram-taram na yan nadadangog ko. Si Kuyan, si Doy. Ano? Si Doy Jukino. Yun, alalay digdin ni Pading Itoy. Senior naman iyan? Duen, si Itoy ka rin tabi ni. Opo. Dahil ko lang sigurado kung senior citizen naman si Pading Rome. Ito ni may master list kaya digdi. Iyo na si Payrumi. Kagugubayan kan DCGB. Iyo, pero kung ano sa master list, di ba?
Problema yan. Nadadawa so kay Baning ito itaw kay Baning Romy kundi siya nakasabay. Iyo. Pigapot na Edwin si Doy da akong senior citizen naman eh. Nag-aalalay man din si Doy. Kaya na, iyo nada nang unag Hinugot ko kaya si Baning Itoy. Ako interview ta ka. Nagsalida si Doy. Okay. Dahil man ako nagsasabi na may plano man ini Hisay. si Doy. May plano talaga yan. May plano. Nagtaram na sa'yo mo? Oo. Bagal ka mo nagkakape? May plano talaga yan. Diyan, mga kapitanaan. Ha? Mga kapitan da, sabi ni Lawrence. Iyo. Baka madagit ka si kapitan. Dahil karawan sana. Anyway, ayos. Yan, ano po baga sa iya? Kap Didi. Kap Didi. Oo. Kung may kong Didi, may Kap Didi. Daing dai. Ding, ding. Anyway, Tabi, thank you so much, Tabi. Baning ito, happy birthday. Salamat. Thank you. Okay. Si Tabi, Director. Ang sitwasyon digdi. Sa impigi mo yan, Al, sa... O digdi kinibo sa budi ka baga dati, kan anyway. Una ko, so dyan sa may, ano yan, uning palitara dyan ta, garaba na pati iyan. Iyo, dahil manggaron na, dahil ko pa nahiling sa sitwasyon. Anyway, iyo, manigdi sa mga taga Cubicol. Si Madam Nasrin so nanginot digdi. Wala pala si Kong Pido sa Manila gayod. Anyway, iyan, big share man kan na Cubicol para sa birthday ni dating Kapitan Itoy. Iyo. Okay, so tabi direct informasyon digi live sa bye-bye. Hello Mario, thank you. Babala sabi, Al, and again, happy birthday, former punong barangay Itoy Toledo, kan barangay Baybay, Legazpi City. Okay, sige. Dire-diretso katakan mga istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Luens Burse Barcena. Luens, kumusta ang Friday the 13th mo? Betswerte, tawarang nagpalibre. Ako di malas ako. Paday ka nakapalibre. Di man ako nagtutubod yan sa mga araw kayo ng mga biyernes stretching iyan. Kaya nga ni, ako day man ako tutubod kaan. Nagtutubod ka ta. Ano nangyari ka sa bago? Swerte man baga. Nata, Basta. na biyayaan kan anoan? Iyo man. Maray man yan. Kay puwan mo talaga na mga bendisyon ng mga panahon na kay puwan mo ang mga bendisyon. Iyo. Nga ning ang isip mo filming maliwanag. Iyo. Hindi magpara duwa-duwa. Ay man. Oo. Duro-diretso na pahit. Iyo po. Hindi magpara maisip ka, ano daw kung diretso o dae? Diretso o dae? Tigyos na naman Baka? Aha. Ba't diretso mo? Maski ano mangyari? Siyempre. O nakabuhi na pati. Martaram nga ni. Sige na. Roger Tabi, idirect sa mga dagdag pang bareta, nangangapudan ko niyan si Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. sa Commission on Elections o COMELEC na palitan ang oras na nawara sa pagparehistro kan mga botante dahil sa pagsarado kan sa indang mga field office sa lugar na ipinasairarom sa modified ECQ o sa ECQ na mga lugar. Ini ang ipinagunambitan ni Congressman Garbin sa DCGB News na kunda ipapalawigon ng durasyon kan mga aldaw ng rehistrasyon sa matapos na Setyembre 30, at least lamang alabaan man lamang ang oras kan akomodasyon kan opisina kan mga maparehistro nga ni dakol na botante ang makapagboto sa masunod na eleksyon. Sigun pa kay Garbin, puun sa na alas 8 sagkod alas 5 ang opisina kaini. Pero may grounds pa iyan, takong titamaan ki COVID-19 ang mga field offices, pigsa sarado ini for disinfection, di naapektaran lugod sa operasyon. Kaya sigon kay Garbin, ini ansaro sa magayon na paagi asin sa iyang suwestyon, ngani na maski sa pandemya, mailingkan COMELEC ang dapat nindang gibuhon may kinaaraman sa siring na bagay. Alagad Tabi direct na Commission on Elections, wala pa ning kasimbagan, may kinaaraman sa mga pudan kada sambitan ng kongresista. Duman sa Manila, ang desisyon kayan, duman sa COMELEC Manila, kung pwedeng i-extend ang period of registration. Alimbawa nga,
Pon alas 8, extend na sagot alas 8 banggi. Roger. Ano kayan? Bako sa ng 85. Oo. Tapos, dire-diretso sagod Domingo, pwede. Roger. Buda, magbugta ki mga satellite registration office. Roger. O sige. O ta, dakul man daw nin mga naresibi si Kong Pido na mga reklamo man nalay sa mga common people na nadidipisilan ngayon kami, sir. Ta, nugad ngayon, maduman ngayon kami. Nugad ngayon, lockdown. Buda, pisar kan, mapila ka. Apila pa. Nugad, may trabaho ngayon kami. Bata, ang oras pati, so working hours pati. Kaya, ang suggestion man ni Garbin, nangapunan lugod siya sa Comelec na kung mapapwede, matawan lamang nin alawig na oras ang mga may kinaaraman sa voters registration. Nata, kan mga enot, ano ginaribo kan mga tao? Ano? Kan mga enot na may oras. Inda. O, tango niya na madali na magtapos ang registration. So iba, karamas-kamas na. Maski nga ni baga si Regional Director Balesa, kan Comelec Region 5, iyon piga-asahan ninda. So mga last days, iyan daw ang pinakang madakulugod. So mga mapirila. Iyan ang ugali ta. Kung arin so ma-deadline, disipis masiribot. Correct. Bakong dapat pinapaabong tulos. Kung alimbawa, ang kasal mo Pebrero, dapat Oktubre, preparado na. Iyon baga. Baka ho? Iyo. So mga dapat na asikasun, alam may urig ka dyan na ano, dapat asikaso na yan, bayad na yan dapat. O siyempre, iyo baga. Tanganing nga dahil ang problema pag abot ka ng oras, na kung makaso ka pa, kasal nga Pebrero, Disyembre ka pa sa na maasikaso, Iyo nga bakit ni. ikapahong ka? Iyo po, Ninong. Para taram ka, Ninong. Dawan mo na nga ni ako, Ninong, ipangdagdag. Piling may pasabi tari. Iyo nga ni. Besa na, petsa na. Roger, sa yan tabi, direct ang magadagdag mag-istorya. Halinig di sa luwas. Ako po, sa LBB. Mabalasabi, Luwan, sa mga dugang na istorya. Mientras tanto, si Ans Galero may dagdag man na istorya. Ans, kumusta man dyan? Good morning, good afternoon, Direk. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, dakula ang pasasalamat mo niya. Tanbilog na Albay Chamber of Commerce and Industry o ACCI na nagsiselebrar sindangunan mismong alaw Agosto 13, 2021 kan ika-117 taon kan sa indang organisasyon. Sa nagpapadagos pang virtual celebration kan aktibidad, sinabi ni ACCI President Rosemary Quintore na dakol na pig-agihang hagyat na sa indang organisasyon lalo na sa panahon kan pandemya alagad. Sa nagpapasalamat sa gabos sa sektor, mga pa-LGU, mga pribado at publikong mga nagtatarabang sa indang organisasyon para maipadagos ang kampanya nila na ibusol asin mapakusog ang komersyo sa ekonomiya sa asin iba pang mga pangangaipo digdi sa tuyang syudad lalo pa ngunya na panahon nga ni ikang pandemya. Ini ang kabtangkan pahayag ni Mama Rosemary Quintore. Indeed, Albay Chamber is noted as one of the longest running, we should say not the oldest, but seasoned and time-tested organization of the esteemed men and women in the field of trade and industry. The ACCI trust and value is succeeded from generation to generation. Prior birth of the baby boomers, Generation X, Millennials, and Generation Z, and so on. The legacy of our robust business leaders mark a living birthright that business culture and heritage could be transmitted from one generation to the next. Sa ibong lado, sinabi man ni Alcalde Noel Rosal sa iyang mensahe niya na pagkahapon sa nagpapadagos nga ning virtual celebration kaini na siya nagtutaunin at sitwasyon na ang gobyerno lokal kan Legazpi Padagos na masuporta man sa mga aktibidad kan ACCI lalo na kung may mga pangangaipo sa mga panahon kan kalamidad asin man mga bagyo na nangyayari dito sa kapalibutan kan probinsya kan Albay. Ini man ang kabtang kan payag kan Alcalde. So today, as we celebrate this anniversary, I would like again to remind everyone that every one of us has a role to play as a member and of course to our own business. The city government of Legazpi would like to express again our gratitude
to all of you for continuously doing your share, not only for the continuous, not only for the continuing business that you have in our city, but providing employment for everyone. So ngunyan, sa pagpadagos ka ining virtual celebration ini direct, tiglalao man tang taod-taod ma-mentionar man digdi sa mga awardees, mga sektor na padagos nagtatabang sa paghaloy kang panahon sa ACCI o kay ning Albay Chamber of Commerce and Industry, mantang ang ACCI nagtao man na siguro so napadagos sa mga maabot pang aldaw ang sa inda mga programa para man sa mga albayano. Yan tabi direct ang sa tuyang tugay guiding di sa event na ini kan ACCI ka 117 taon kan sa indang pagkakamukla di sa tuyang probinsya. Ans Galero, this is it. Mapalasabihan sa mga dagdag na istorya, sunod-sunod ang mga istorya na magata sa 3rd District, si Jimmy Nasolita. Jim, kamen! Yes, salamat Direktor. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta direct day manigaran para ninanin parane an filing kan COC Oktubre asin sigurado by 2022 election. Digdi sa kuyang area of responsibility sa 3rd District Tabi Director an mga banwaan na medyo may konsuelo asin ngunya na mamalisyahan na iyo an Pulanggi Pirmina, Pulanggi. an Uwas Uwas. and Ginubatan. The rest wara man ki mga nagralataw na mga pangaran na pwedeng magralaban-laban tabi, Direktor. Sa Pulanggi, si Sai. Sa Pulanggi, one-on-one, wala man ibang naglalataw digdi. Si... Sa tahaw ninda ABC Federation President Cap Adrian Salceda, dahil na ini manigaran tabi direktor sa mga barangay, testigo na ka ni mga residentes and mga barangay official. Okay. Asin natural, si incumbent, re-electionista natural ini, Mayor Andy Mariscotes. Sa uwas na banggit na niya to kaso bago. Dante Arandia kontra Domingo Escoto. Dahil taman sigurado. Basta ng mga naglalataw na mga pangaran na mga tao na mismo ang nagsasabi, Dante Arandia, re-electionista Mayor Domingo Escoto, dahil pasigurado niya to si Vice Mayor Riniraro, and a certain Bustamante. Dahil pa yan sigurado. Kulibat ko si kinatawan na Dante, kaysa ni Lado. Anong gustong sabihin mo, Lado? Partido? Aha. Dahil ko pa sigurado kung sa yung partido ini. Si Escoto, kaysa ini. Kay kwan ini, dating congressman Ando Gonzales baga. Ini si Escoto? Oho. Di malamang sa ibong ini si Arandia. Dahil ko masigurado pa. Dahil ko pa naihapot kung sa siya. Oo. Maburo pa Dahil na yan. tasabot mo niyan kung anoan. Dahil tapasabot kung sa inini naka-appling mo niyan an kada mga pangaran na nagralataw mo niyan. Basta an mga banwaan lang ang pigbabanggit niya to na may laban. Ang Pulanggi, ang Uwas, banwaan kan Ginubatan tabi direktor. Sa Ginubatan? Ginubatan may konsuelo man digdi tabi direktor. Si Sai. Mahiling mo na ang mga Dracula na mga billboard. Tarpaulin. Si Mayor Onohoko, patapos na. Baka? Ang masalida? Ang pambato na si Dr. Elinita Abirin, Unghoko Abirin. Tugang ini ni Mayor? Tugang. Kontra kay? Ang naglalataw pa digdi, already ko pa man ini nakahuron, personal dahil ko ini pa nahiling. Pero yaw na ang mga billboard kani sa mga gilid kan tinampo, sa mga barangay, Attorney Fred Piñaflor. Bakong dati naglaban na ini? Iyo. Iyo na, iyo. Aha. Tapos, si Kagawad Randigata nag-confirmar na. Mapait man. Mapait lili na, nagbabarangay na. Si
aki ni ex-mayor Juaning Garcia, Mm. Chino. Uya na ang mga tarpaulin man, billboard, na nagigreet ki Happy Fiesta, ginubatan, sa piyesta baga sa maabot na Domingo, Mm. dangan, napagaraman niya to, na nagbabarangay naman initabi, Direktor. Andungog ko si Chino, vice na. Gari na bago although dahil pa man confirmar tabi Direktor kon vice o mayor siya. Oh, yo. Pero sa dalagan mo niyan, gari mayor na ang dalagan ka ni tabi Direktor. Oh, napauno. Dahil pa man nagko-confirmar ini, dahil pa sa hali sa ngimot niya, dahil pa nagtataram talaga ini kung ano talaga. Bakit? Dakul pa ki mangyayari? Nakulong pa ang mga pangyayari kani. Kaya ining sa ginubatan na apat na mga pangaran, pwedeng madugangan ini, pwedeng humuros ini sa duwat o tulo May na mga maglalaban-laban. may negosasyon pa yan. Igwa pa ini. Yun, ta. Ini para latawan pa sa nainitabi, Direktor. Oo, September, Oktubre. Mailing tayo yan. Pag September, September, kabangaan kan September, final decision na yan. tama. Ang problema kani, di filing baga sa October 1 to 8. Mm. After kang October 8, ano daw kung mag-filing pa iyan? Magpiling na, no? Magpiling? Tama filing baga sa October 1 to 8. After kan filing, ano daw kung mag-filing pa sinda? Mapahiling sinda, paano sinda makadali? Garo na naman mapairaling yan. Mapahiling. Grabing agihan nindang mga kuhaan. Di pa, pagka-filing ka yan, di na mapiling yan. Dahil kita makapagtara. Iyo, Paano nasabing dahil mapahiling? Nag-file nga ni? naka-file. Oo. October 1 to 8. Oo. After kan filing, ano daw kung mag-filing pa sinda? Dahil nga ni kita kan makasabi. Takot may kanya-kanya ayan na desisyon. So iba kan mapahiling? Mapahiling giraray. So iba nga ni, yung ano na po, kung mapiling pa, after kan filing. Mapahiling yan. Kasi siyempre, hanapong kang tao. Paano? Kung mag-file ka sa naday ka mapahiling, manggana ka kaan? Dugay na nga ni, ang karampanyahan, marsupa, mga naan sinda kan kung after filing, magpara-filing sinda. Diskarte na. Bako? Naputol si Jimmy Boy. Okay, sige. Dumang kita sa First District. Aram mo taman daw kung ano ang sitwasyon dyan sa area ni Jomar Bien. Jomar! Maray na po. Salamat, Direk. Dahil na kumaistorya ang politika, tayo ipahalawigon mo. Unin na sana. Para pigapot ko si Jimmy. Kung after filing, kung mag-filing pa yan ng mga... Dahil man ito na putol si Jimmy, pinindot na tangani na pumundo ka na. Alam na. Alam na. Okay, sige. Roger, saro ang gadang. Mm. Matapos na makipasuway sa mga para disconnectar kan APEC, digdi sa banwaan kan tiwi kasodma. Ini matapos na atakihon sa puso si Mr. Melchor Cotara, residente kan Barangay Biyong, Kantiwi, Albay, kan biglang umabot sa sayang residensya ang mga disconnector kan APEC, asin pigpipirit na putulan ang sayang residensya. Bandang alas 2:30 kasod mang hapon, habang nagiling-hiling nin telebisyon, si Mr. Cotara, nagarabutan sa disconnection team, nagpaisi na puputulan na sinda, alagad nakihurong ini si Mr. Cotara, dahil man ngayang notisya sa mo, na maputol, nagpasuruway, nagkaiguan intensyon, inatake sa puso si Mr. Cotara. Nagadan, Ngaili mo na yan. dahil na bagagayod dito linaw sa pagdiskonektar, may nangyari na. Ang saro sa riparokan mga residentes duman is itong so pag-abot kan mga disconnection team, nagkaklamar ining biktima sa pamilya na dahil man lamang na nagabot sa indang abiso
na maputol bilang na nagluluwas na pagbayular ini direct sa Magna Carta na dapat kutana 48 hours bago mag-disconnect igwang written notice na mag-abot sa miyembro o digdi sa consumer na sinda puputulan. Ding notisya na kaantos naman sa pamilya? Iyo ang tigkaklamarkan pamilya dahil man lamang ngayang notisya sa mo na puputulan kami, biglang uminarabot. Ta dapat baga, kung alam ba may notisya, pirmado mo na na-receive mo sa papel. Oo. Di, Magbayular na iyan sa Article 19 kang Magna Carta kang Residential Electricity Consumers. O di, parang ito na-deskwero sigurang. Yun yan, magdororon si Dakanta na paanoan. Dahil naman may balik sa buhay ka ito. Para sa kuryente, pwede pang ikabit, ibalik. Sa buhay dahil na may balik. Ayan sana. Kaya grabe ang lugo-lugo, grabe ang kulog-kibot kan pamilya. Ito nga na nabigla sindakan biglang pag-arabot kan maputol na daing notisya, nakinigosyar pa amang kutana, pero dahil nagtutugot, nagkaigwanin pasuruay hanggang sa inatake magadan ining semester kutana. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Mabala sabi, Jomar, sa mga dugong na istorya, 12 minutos bago mag alas 5, mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients, asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi,
Aparte sa 1,000 na tinataon ninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may mai-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyag modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, mag-Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi,
helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legaspi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Ano pa kayo ni Awil? Matapos na naman kita kan sa tuyang programa, ano? May tada pa man na 2 minutos. Anyway, ano, nagibunta kayo ni bareta na kita taod-taod. Ayan. O dyan sa warning kan LGU na di magpara-orumol-umol. Pero di nagkakasarabian, kung arin sa mga lugar na pasyaran, duman man may na orumol-umol. Yan. What I mean is, mas gidigi sa ibaba, dyan na mga sa boulevard na yan, sa Sawangan Park, dakol kayo nagpaparasya na baga dyan. Ngunyan, si Siritar, minaturokan pa siya rin dyan sa bulod. Pag dyan nagmamarasyar, nagralakaw-lakaw o kung ano, supasura, walat. Ngunyan, ko naman paboritong sakat-sakatan dyan sa itaas. Sa itaas may pinarik. Sagod naman sa ibabaw. Nakulong kinamamasya. Sabi ko, ano ang yaon? Ano ang yaon dyan? Di man ngaya, para ngayon mapresko ang paros. Mapupresko ngayon ang paros. Aw niya ako iyo. Buda ano man niya ako ang yaon dyan? Di ngaya, para ngayon mailing mo sa Legazpi, Legazpi by night. Doon nga mo sa Legazpi. Pag-araw kayo maray ang panahon, bulanon alimbawa, then nag-uran, pwede ka magturot ng bayta. Mailig mo so Legazpi, mailaw. Pati so bukid, pero di mo mamustra nga ni, siyempre madiklum na. So, ano lang, so uning Legazpi lang, budak daraga, yun lang ang mailing mo dyan. So, ano man niya kanyaon? Di man nga. Ngunyan, dakol na may totoo, igwa ki mga natatawang ki oportunidad na magturutinda dyan. Sa mga tusok-tusok o kung ano na mga pagkakan. Pero umintado ang presyo. Mapapakal mong 10, digli sa ibaba, sa taas 15. Sabi nga ni kanaka-orong ko, maaro na kamo dyan. Pumasirin ka mo sa 3rd floor, sa rooftop, bumakal ka mo kan kung ano ang mga pagkaon mo yan nindo, dumak ka mo sa itaas kan arong, magturo-tarambay, pareho doon nga manindoan Legazpi, marano pa ka mo dyan, makisusuan ka mo dyan, alimbawa. Ang problema, subasura, walat. Sisa ka ito ang mga akwat. May ururon dyan na kung sisay ang mag-arakwat kan mga basura. Iba ko, di man nga sa kuya yan,
Pag mga sa kuya, taday man ako nagtitinda kayan. Baka pag abot ng oras, paturok-turok-ling na. Oh. Ano? So, cleanliness manggiraray ang dapat na i-mantinir. Ha? Dahil na nga na mamantinir so social distancing, alangan man nagdidiriyan, so mga mag-relusyon, alangan man na siriblag sinda, pirmi, taning pirmi yan. Makaraon pa, wala so kinaunan, pangyayari sa anoan. Dahil nang kita kayo ni asun sa pag-aro ka ng sistema. Ano? Kung madara ka mo kay pagkaon, may dara ka mong supot, so kinaunan nindo, ilog nindo sa supot. Yo? Okay, sige. Para matabi kita, taon-taon, ang sutuyang mga bareta. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB